Okay, Harry, ó híh na toghcháin in Éirinn le déanaí tora maith ina ggéil fianna fáil agus chuinteas las agus tora uafásachta hin féin. Cad é do Labhair an sca? Yeah, well, tá mé ceapan nach rá bua mór ag captarach go Fine Gael nó Fianna Fáil. I mean, má bhraíonn tú ar na Toghcháin Áitiúla chur Fine Gael chur siad lena líon síocháin ach den chur siad bhí aimime an tíise lí ó bhradcur an ceannas fearr áil ar Fianna Fáil agus nuair tharla sé sin daran. An dorna dul sios hí Fianna Fáil bhí siad sa gcuirigh a síocháin a chuineáil na Toghcháin Áitiúla agus darí leir sin dhéanamh as chuir siad lena líon síocháin is ní rá ach níos cúpla cóileoir níos mó tough acu ach gnám céine bhí ná meabhrú blá clia go háirid a measc an lucht oibre a mná clia agus is cinnte go ndearna siad go maith a measc an phobal sin ach rinne siad go hanis a Toghcháin na Eorpa so thóg sé sin an slás as an tara thób ag breanú ar na glasí cínte rinne siad san dul chun cín mór déime siad ó gáthíochán dé go carganíochán sna húdarás áitiúil cumála sin a ró siad gáthíochán a Toghcháin na Eorpa so is cínte go bhfuil luas tithíor go na glasí fel láthair agus gúil siad ag déanana thar cín na páirtethe eile rinne sin féin go donna ar fad chaileadar gáthíochán as trí san Eorp chaileadar le dá gcóileoirí conde cumá ar fud na tíre agus go taban táid de breanú ar fáirtí atá ag cúlú seachas a dul chun cín agus tá chuile seansán inis go gailaí sin féin síocháin san Toghcháin nuair a cheocha sin is bhí ní aon den ag túr go gaiileach siad síocháin go dtí inis tá sin féin ag fás le fethe bliana a nuas chuir siad go mór le líon a síocháin as Toghcháin dearnach bhí daoine ag súil béidir go gcuineoh siad an líon síocháin atá acha béidir go gaiileach siad síocháin amháin ó gá ach inis tá steansán go gaiigh siad sé seacht oxíocháin san omláin mar níl le cóileoirí acu a heile agus tá ceisna maidir le ceanracht Mary Lou MacDonald agus ag bar focail scór na pártaí beaga ar an eite chlé solidarity agus people before profit ní arna siad sa go ach ar chaileadar le a síocháin na húdarás áitiúla is cinnte nach bhfuil siad san a chur lena líon tithíochta fel láthair agus na sóisialí clé na Democrat ar an Social Democrats de déanlaí sóisialta Bile siad san go maith fuidir beagnach fethe síocháin na chéadú ará siad dul amach as cóir an phobal agus sam cinnte go maith siad san sásta leis an taire sin agus béidir go bhfuil seansach go cúpla síocháin a rócan san Toghcháin nuair a cheocha sé. Tucha méidirrás i cúpa nóméid caint fhí sin féin agus a páirtithe beaga. Cén fá sílan tú go bhór Fine Gael bhóta níos airde na Toghcháin Eorpacha a gcomparáid leis na Toghcháin Áitiúla? Well, bín Toghcháin Eorp na Eorpa bín siad ag breat níos mó ar frasnach ar fáirtithe agus ní slatóis má na Toghcháin sin chun sort líon tithíochta pártaí a bheas. So bhí pásanachtaí láidre acab a láirtíre iarthas Marie Walsh ar Rose Salí but it's just arouse really agus bhí bhí is iarthar tarintach a bhí insi bhí atna forleathan arthaí leistit an haucantar sin agus farir de ina fáil ní rá na pásanachtaí céine ag a deire hir hall ag na hiróirí a bhí ag a bórtaí sin Francis Fitzgerald duna bhí an atnathe am lá clia agus táceantar ó jaas a bhí bhí Bert Fetcher acab
a bhí an áit a hana féin agus tá dí smó takeíochta fin na Gael tan sin a géad an ara so bhí siad san an an siacán a chuile leach mar branimir sin I mean darí go mála McGuaras mar goil sort atna forlahanar mar rinne ming lár iarthua agus mar rinne Claire Daly am nach lia. Lei mé alt san Irish Times a scríb tú ví tú ag dul an léach le an Robert ó ina fáil nó bheith siomh Toghcháin so sí sort Jack an creún an 18 tú an tóra ú fása go bhíh fina fás a Toghcháin Eorpacha go háirthe sa dá cantar sin. Well, rinne siad go donna sa bhíon gábhfuil is carjaag agus níor airí lobach siacán bháin a bhrócant agus bin siacán Brian Crowley in eascad na tíir is bhí fina fáil híos leis ag an am agus nírá siad a déanana comá sin go generalta ceann siad anmá san Toghcháin Áitiúla sa bhíon sin ach bhí deacrat acu dá cantar láthír iarú ag an am. Bhí Strategy Jacob Bert Earhor a re the on Bert Earhor vi sheet kind of wanted your Conlon Canada content me vi sheet sort or email on how counter agus brother initiate na squelchi and vote shakas a rint agus near Kyle Patico Galler Maka Jerry Hall you know should honestly conscience a winch a mock so an Toghcháin rinne siad mór an mar an ggéine ó heh strateise agus rinne siad an botún céine botún é darlam féin gur risiad Bertíar thór seachas ag duine bháin de me duine bháin ag ré ar son ina fáil de chuile seanán beidir go gróg siad an siacán dearnach an sin ach siad a thór a ríis ná gur gur squelchiad an vota agus cumála le sin beidir dic ó heh an tíorthóir ceart aránu hí an bheirtíorthóir is daoine dúhráachta iad is sár eibreoirí iad ach níl an sort an taobh sin arab a measc an phobal níl siad có aitnathe le chuid na tíorthóirí eile agus í deacrat ag an mirt iad féin na chur cín Lilin an Toghcháin agus níarna Brendan Smith really chomá sin sa díspóracht a rihu ar prime time Saoirse McGee ó na glasí bhí mar réalt ar an díspóracht sin agus Jerry Hall darí díosfar léhi go pásanta ná mar a darí le ceachta den na hiorthirí ó ina fáil agus beidir sin ceachta ina fáil beidir iarthóir bháin arán ó chéad uair agus duine aitnathe agus duine atá aitnathe go forleathan. Dúirt méid cúpa nóid ó hen go bhí sé deachar dul mar creún céá ú fásta go bhí a Toghcháin Eorpacha ina fáil ach tá si ceapan go sé níos mó rís dochreide an tóra ú fásta go bhí a hen féin mar ní dáilm go raibh sé tortha go meach Toghcháin donna acu agus inis mar dúirt tú roinnt nóméid ó hen tá don séir láidir an go caiithí siad siacán san chéil Toghcháin eile. Ceapan go an simúil, you know, go on there. Tá well TikTok. I mean, rinne siad go maith sa bhíon gábhfuil is carjaag agus rinne siad go maith arís san Toghcháin sa bhíon gábhfuil is téjaag agus you know, bhí téma láidir acu bheith an am bhí siad an aid déine bhí siad an aid na dálaí isce agus is léir gur bhalaí siad a lán takeíocht an bobbal mar gheall ar na seasamh sin ach sé de tharla idir an dálinn nó gofuil críochtaí le tréimhse na déine níl déine an a hiile agus ní úsáidin sin féin an nácht nó an focail sin hiile chomála sin tá díospóracht maidir le tálaí isce tá sé críochta agus ní chola muid bob faoi ar fá trí nó ceithre bhliaina inis so is léir gohfuil na cnílacha gohfuil siad airthe agus gohfuil meon an phobal airthe cumá
agus tá sort deacrach ag Sinn Féin teacht ar cheachtracht fé láthair agus I mean ar banú ar an bártaí seachas an ceist náisiúnta seachas náisiúnachas céad a cheasan an pártaí ar son nó in ai agus tá sé dachar é sin ahan gohéasca an pártaí é Sinn Féin den eite clé nó an pártaí lornach é an pártaí frit rialtas é nó pártaí atá tilteach dul isteach sa rialtas hí píosa ar rinne líon Boylan an tír feisire nar airí léihí a dhécan a chuineáil linne ar margin agus bhí siise ag gargant go chóir go raci an pártaí níos mó dro na heite clé agus dul is sort cóthúlaíocht le páirte eile ar an tíobh sin an cinnte bhfuil siad géige sin a dhéanamh cumáile sin tá beidir tá Gerry Adams trééis seaasa sios chuir Gerry Adams déistin ar an daoine ach gan an céine is sort icon a bhí an de náisiúnathe agus de poblachtánaí ar fud a tíre agus bhí sé dachar ar Very Lou MacDonald dul a gcórbachtar agus an sort an ról sin a líana go hilas go thomláin céine sa túisceart for Martin McGuinness boss deacratí céine ag Michelle O'Neill so O'Neill an sort an éontacht céine ag Sinn Féin mar fortún ná mar a bhí beidir trí nó ceithre bhliain hen so tá si dul tríd sort cléichló fé láthir tá si a gahrú ach níl siad sacrathe go fóil ar céir go bailach é an tara an áire sin agus é si takeí gotí deire an aistir sin go fóil agus nuair teocha siad cumid fan a mai siad an takeíocht an phobal a bheala a dro an fortaí agus feach ábhras orm sin leis an bhíorne rá. Cumáile sin rinne siad iireachtar beidir an canas fearáil ar Fianna Fáil sa deisceart agus is pártaí mór é Fianna Fáil agus is agriocht mhór é Fianna Fáil agus tá lán cuman ag a bpártaí agus tá sé bhhad níos deacra Fianna Fáil a choirí as áit ná mar a bhí sé leis an SDLP a dúscart Éirinn.